Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа имҩаԥысит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, жәларбжьаратәи акласс змоу Владимир Амаршьан ихьӡ зху ақәыԥшцәа рыбжьара зхы иақәиҭу аиқәԥаразы атурнир. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аԥшьгарала Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол уи ихьӡ ахҵахоит. 2004 шықәса инаркны имҩаԥыргоит Ақәбеи Владимир Маршьан изку атурнир. Аҭоурых аҿы иара даанхеит аиааира дуқәа аанызкылахьаз аԥсуа спортсменк иаҳасабала. Уи дигәалаиршәеит иҩыза ақәԥаразы Аԥсны Афедерациа ахада Рашь Хәытаба. Сара схала ари Вова Маршьан иҵыс рацәоуп. Сара сеиҵбын, исирбақәаз ыҟоуп, убасҟак ауаҩԥсы дизааигәан, арҵаҩы ҳәа дуԥхьаӡозар, дманшәалан, иԥсы ахәыҷы иҿы инагара, анагашьа убасҟак дманшәалан дыҟан. Ахәыҷқәа рацәаӡоуп даараӡа абри атурнир аҿы иқәгылақәо. Уажәшьҭа Урыстәылантә иааны ҳара ҳҿы ирҵо иалагеит. Абарҭ ахәыҷқәа абас иӷәӷәаны излаҟоу ҳәа. Аибашьра зегь зхызгаз Владимир Маршьан иҷыдоу испорт знеишьа адунеи аҿы иахьа уажәраанӡагьы аӡәгьы изыҟамҵац. Ииааира дуқәа дырзааҭгылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Зегь раҵкьыс иӷәӷәаӡаны Вова аиааира ахьигаз Қарҭ имҩаԥысуан есышықәса, это малый чемпионат мира ҳәа иашьҭан. Убра Вова идагьы ииааиз ԥсуак макьана дҟамлаӡацт. Вова убра диааит, дызиааиз афинал аҿы иақәԥоз олимпийский чемпион Петерсон ҳәа даан, американец. Абни убас иҳәеит, данаҵаха, сара саҵазырхоз адунеи аҿы дыҟаӡам, абри дабашәыԥшаа ҳәа. Уи нас гәахәара дуун ҳара ҳарҭ аԥсуаа ҳзыҳәан. Ари атурнир зыҩаӡара ҳараку акәны иԥхьаӡоуп, уи иаиааиқәаз арԥарацәа иахьа Урыстәыла акомандақәа ирхыԥхьаӡаланы аҳәаанырцә акырџьара иқәгылоит. Аԥсны амҵәышәмпыл афедерациа раԥхьатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху ахацәа рыбжьара инеиҵыху жәларбжьаратәи атурнир аадыртит Аҟәа. Уи иалахәуп 10 инарзынаԥшуа акомандақәа. Атурнир алагаанӡа аиҿкааҩцәеи акомандақәа рхаҭарнакцәеи Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан уи иҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит. Дара ажәа ҟәандала дыргәаладыршәон Сергеи Багаԥшь. Он огромное внимание с первых же наших встреч уделял подъёму, развитию баскетбола в Республике Абхазия. Аԥсны аспорт аҿиара иџьабаа шаду атәы лҳәеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариа. Афедерациа ихагылоу Ҭемур Бганба иҭабуп ҳәа идуӡӡаны иасҳәоит, даара ацхыраара аиҭоит, даара ацхыраара аиҭоит абри амобаил, убригьы сынтәа ацхыраара, сынтәоума уи есышықәсагьы ацхыраара ҳарҭоит мап мкыкәан. Аспорт усмҩаԥгатә хацыркын акәашаҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи иара убас имаҷымкәа аҟазара ахкқәа аазырԥшыз аҿар рықәгыларала. Иван Ҭарба иажәеинраала «Аҟәа» даԥхьеит Сергеи Багаԥшь имаҭа Даур Габелиа. Атурнир мҩаԥыргоит аашықәса, уи аамҭа иалагӡаны аҩаӡара акыр ишьҭыҵит. Зхы алазырхәырц зҭаху акомандақәа рацәоуп, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ианзымаауа ҟалоит. Убас Кипртәи акоманда сынтәа рхы рзаламырхәит. Первые два турнира Сергей Васильевич Багапш был ещё живой и, значит, сам открывал этот турнир. Ну, что сказать, потихонечку мы растём. Вот сегодня играет команда ДНР. Вот они сейчас будут играть. По-моему, очень, очень крепкий и слаженный коллектив. Хороший уровень баскетбола будет на этом турнире, будет борьба, будет интересно. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны есымша хԥа-хԥа хәмарра мҩаԥгахоит. Агәахәара змоу зегьы ҳкоманда ргәы ашьҭыхразы имҩахыҵыр рылшоит ииуль 5-нӡа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Зора Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра.